Әйдәгез кызлар, анда Юлайга һаумы. Һәммәгез Яхшы. Үзегезгә ничек? Безнең угатыга теләйбез. Өйрәтәһегезме? Өфөлә 2016 елдан алып бергән уксы хәрәкәте эшләп килә. Уның етәкчесе Юлай агай Галиуллин. Девизларында башкорт халык мәкале: ятып калгансы атып кал. Был девиз менән улар яшьләрдә һәм балаларда халык тарихын белергә, милли спорт менән шөгыльләнергә, сәламәт тормыш менән яшәргә әйдәй. Тамырларына кайту, атай-олатайҙарҙың йолаларын тергеҙеү башҡорттар араһында хәҙер киң тарала башланы. Был, әлбиттә, бик күркәм күренеш. Сөнки милли йолаларыбыҙ, милли аш-һыуыбыҙ булмышыбыҙға ныҡ һеңгән. Рухи яҡтан да, физик яҡтан да быуаттар буйы үҙгәрешһеҙ ҡала тиерлек. Уҡсыларҙың сығышы бар йыйындарға йәм өҫтәй, рух күтәрә. Һәм, әлбиттә, беҙҙең мәргән уҡсыларыбыҙ башҡорт халҡының яугирлыҡ оҫталығын халыҡ-ара кимәлендә лайыҡлы күрһәтә, төрлө бәйгеләрҙә ҡатнаша һәм еңә. Ошо хәрби башҡорт яғында элек-электә уны төрлө ағастарҙан эшләгән булғандар. Беренсе ағасты бер-беренә йәбештереп, һеңер менән, һеңер клей менән янда эшләгәндәр. Ул 20 өлөштән тора. Төрлө ағастар кулланылған. Беренсе йыла һәм ҡайын ағасы. Мәсәлән, нишләп бер агасын эшләп бирәм? Бер ағаста эшләһәң, ул һанаға һанып сыға. Бұл беренсе ағастан эшләгәндәр, сөнки уның структураһы төрлө яҡҡа ҡарай. Һәм табиғи бүлегенә һаман булып, атаға нығыраҡ мөмкинлек бирә. Шулай итеп, уны беренсе ағаста йәбештергән бер-бере менән, эстә мөгөҙҙө бысып йәбештергәндәр. Һәм ошо ҡаплама яндың эсе сермәһен өсөн, йә ҡояшта кипмәһен өсөн уны тоҙ менән, йә күн менән ураған. Кіріш электә ат ялынан эшләгән булган. Буның ҡорғосон шулай ергә терергә ярамай, сөнки бүгеләр һанып сыға мөмкинлеге бар. Шулай итеп, килгәнсә ҡоролған. Уның ҡоролғас та тикшереп ҡарай, дүрт торған элек тартып ҡарай. Бер ҡасан да уны тартып буш көйөнсә ебәрергә ярамай. Мәргән ату өсөн һаулыҡ кәрәк. Для меткой стрельбы нужно здоровье. Һаулыҡ, здоровье. Кәрәк, нужно. Спорт һаулыҡ өсөн бик кәрәк. Спорт очень нужен для здоровья. Йүгерергә, бегать, йөҙөргә, плавать. Төрлө күнекмәләр эшләргә, делать разные упражнения. Һаулыҡ өсөн йүгерергә, йөҙөргә, төрлө күнекмәләр эшләргә кәрәк.
Для здоровья нужно бегать, плавать, делать разные упражнения. Иртансәк, утром. Яһайым, делаю. Мин иртансәк төрле күнекмәләр яһайым. Я утром делаю разные упражнения. Кис, вечер. Бөгөн кис, сегодня вечером. Йүгерәйек, побегаем. Әйдә бөгөн кис паркта йүгерәйек. Давай сегодня вечером побегаем в парке. Ул спортты ифрат нык ярата. Он очень любит спорт. Помните, как образуются прилагательные из других частей речи? Добавляем к слову л, ле, ле, ло. Көз – сила, көсле – сильный. Баш – голова, башлы – сообразительный. Ихтияр – воля, ихтиярлы – волевой. А еще для спорта нужна скорость, подвижность, упорство. Заодно вспомним, как образуются существительные с окончаниями лык, лек, лок, лёк. Тид – быстро, быстрый. Тидлек – скорость. Етет – ловко, ловкий. Етедлек – ловкость. Ныкыш – упорный, упорно. Ныкышлык – упорство. Ныкыш булыгыз, дуслар. Будьте упорными, друзья. У башкир высоко ценилось воинское искусство, и до сих пор одним из самых популярных башкирских имен является Батыр, а также имена, связанные с башкирскими батырами – Урал, Бееш, Батырша, Мәргән, Буранбай, Каһарман, Кинья. Очень популярны имена Салават и Юлай. И это у башкир в большей степени связано с именами Салавата Юлаева и Юлая Азналина. Воспитание джигита как будущего воина, защитника своего рода и родной земли считалось очень важным делом. Вот пример Кубаира наставления. Уналты яш уналтын минересун тайбердың. Ун – 10. Уналты яш – 16 лет. Тай – так называют жеребца двухлетку. Бирeu – дать. Менeu – сбираться. 16 лет 10 золотых для езды дал жеребца. 17 яшь, 100 алтын. Атыр өсөн ук бирдең. 17 яшь, 17 лет. 100, 100. Атыр өсөн для стрельбы. 17 лет, 100 золотых. Для стрельбы дал стрелу. 18 яш хумалтын яурыныма кыш бирдең. 18 яш 18 лет. Хум – рубль. Яурын – плечо. Кыш – птица. 18 лет – золотой рубль. На плечо дал птицу. 19 яшь, 1000 алтын. Куйыныма кыз бирдең. 19 яшь, 19 лет. 1000, 1000. Куйыныма в объятия. Кыз – девушка. 19 лет, 1000 золотых. Дал девушку в объятия. 20 яш 100 алтын билемә кылыс тактың. 20 яш 20 лет. Биль – пояс. Кылыс – сабля. Тагыл – повесить. 20 лет 100 золотых. На пояс повесил саблю. 25, 5 алтын. Башыма акыл һалдың. 25, 25. Акыл, ум, разум. Халоу. Вложить, положить.
25. 5 золотых. В голову вложил разум. А теперь прочтем художественный перевод. 10 золотых, 16 лет. Будет резвый конь тебе для скачек. 100 золотых, 17 лет. Лук и стрелы в руки на удачу. 18 рубль золотой. Сокола подаришь для охоты. 19. 1000 золотых. Девушка к груди прижмется робко. 20 лет. И 100 золотых. Саблю ты повесил мне на пояс. 25 лет. И 5 золотых монет. В голову вложил ты разум стойкий.